Dalam rangka memperingati Hari Peduli Sampah Nasional, Bayangkari Cabang Batubara bersama Kapolres Batubara dan Relawan Kebersihan gelar kegiatan di tempat pembuangan akhir Dusun Ladang Baru, Desa Pasar 8, Kabupaten Batubara, Sumatera Utara. Ibu Bayangkari, Vera Simatupang, sangat mendukung adanya peringatan Hari Peduli Sampah Nasional. Karena apabila sampah tak segera diatasi, maka tumpukan sampah tersebut dapat menjadi sumber penyakit. Peran serta masyarakat, terutama ibu rumah tangga, harus berperan aktif untuk mengatasi sampah rumah tangga. Dan sebagai ibu rumah tangga juga harus kreatif mengelola sampah untuk dijadikan bahan kerajinan yang mempunyai nilai ekonomi, sehingga dapat menambah penghasilan rumah tangga. Kami dari Bayangkari Batubara mengucapkan selamat Hari Peduli Sampah Nasional yang kita rayakan bersama-sama pada hari ini. Pernyataan bahwa tingkat kebersihan dari Kabupaten Batubara, kebersihan semakin membaik. Saya percaya ini semua karena kepedulian seluruh masyarakat tentang arti kebersihan dan kerapian terhadap tatanan sampah. Bahkan saya sudah melihat untuk di Kabupaten Batubara, saya sudah melihat sampah yang tadinya kita pandang tidak berarti, sampai dengan kreativitasnya Bayangkari, bahkan masyarakat Batubara yang membuat seperti yang saya lihatkan saat ini, sampah-sampah koran atau kertas yang tidak terpakai lagi sudah dibuat kreativitas sebagai hiasan tempat, hiasan payung di rumah. Dengan kerapian ini luar biasa, sehingga ini menjadi komersil, bisa menjadi komersil bagi kita, khususnya ibu-ibu. Dan bisa juga dari koran, kertas HPS yang tadinya mungkin yang tidak terpakai kita jadikan sampah, tapi akhirnya dengan kreativitas ibu-ibu Kabupaten Batubara sehingga menjadi membuat hiasan. Pada kesempatan yang sama, Ibu Bayangkari bersama dengan TP PKK Batubara menyerahkan peralatan kebersihan kepada relawan kebersihan dan menanam pohon di lokasi tempat pembuangan sampah akhir demi untuk menjaga pelestarian dan menjaga lingkungan agar tetap sehat. Dari Sumatera Utara, Soleh PLK Tribrata TV, salam Tribrata.